Pa nemoj kolut napred, ajde nešto drugo. Kolut nazad. Važi. Kaži ti meni ovako, ajde da te pitam nešto, sve. Kako ti se zove tata? Ata. Kako? Ata. Saša? Da. Mama? Sandra? Da. Baka? Iki. Baka Viki? Da. Dalje? Bagada. Baka Lara i... Baka Pana. Baka Pavlina. Tata. Mali, Piki mama. pričaš sa mamom? Da. Pričaj. Ti vidi mama. Tata. Tata ima velik stomak. Tata. Sastrica. Haha. Ej, snimam ti dupe. Meni biti. Snimam ti guziću. Biti. Smesna guza. Ej, guzice. Gama. Ne, kjat. Dalje? Apapa, meti bikika, kabak, abakaka, mana. Bravo. Mami. Pa čekaj da te snimam još malo. Apapa. Ti bikika, apapa, meti bikika, kabak. Šta ima tamo? Šta ima? Hebe. Šta? Hebe. Nebo. Da. I šta još? Šta na nebu? Meni. Mesec. Da. Da. Ne meti. A kaži ti meni, jesu uključene lampe? Da. Da. Šta još ima napolju? Ata mata. Jel to piše? Da. Ne, da. Ne piše. Ne. Dobro. Nije uključeno. Ne. Dobro. Šta radiš? Sviraš? Da. Na tati? Da. Da. Kape, papa, mama. Ti. Da. Bravo, Aleksa. Papa, mama. Mama. Vrata mama. Šta bre hoćeš? Gigi mama. Šta da gledaš? Ime. Sebe? Da. A čekaj. Evo ti gledam. Ne pipaj objektiv. Ne, Ata, ne. Ajde pokaži. Razumem. Mi. Ajde, razumem. Pa ne vidim. Razumem. Snima. Mi. Razumem. Ej, a šta je trebalo da kažeš tati kad je tata došao s posla? Šta je trebalo da kažeš tati? Adi tasa. Radi tata. Ajde tata. Ajde, tata. Ajde tata. Šta? Ajde mane tabak. Ne, to radi tata da zaradi mani. Gime. Da kupi Doremi. Tabake. Kao bakin. Da. Da, a šta je trebalo ti da kažeš tati? Da te nauči nešto, šta? Da. Šta? Ne to. Šta je tata da te nauči? Da. Šta sam ti ja rekla da kažeš tati? Tata, Tata. ajde da me naučiš Ajde. da govorim. Nge. Šta? Baba, mama. Ne, to si kad si bio beba, da govorim ruski. Denke. Pa da. Denke. Da. Denke. Алекса, ты хочешь Тете. научиться Тете. говорить Рек. по-русски, Да. как бабушка? Да. Давай, говори. Да. Повторяй за мной. Да. Скажи, я буду Б. говорить Ты где? по-русски. Панки. Браво.
Beži od objektiva, Ata. Da nemoj da mi bežiš, ne vidim što snimam. Ata! Ne. Pa ne. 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 Ma ne može. Spusti malo. Tako. Ata. Guzice. Vidi kad... Ej, j. Aliska. Ćao. Ćao, Ata. Ajde. 3, 4, sad. Ćao, mama! Ćao, Ata. Da, mama. Ćao, ljubavi. Dosta, dosta. Dosta, bre. Ćao, Ata. Ćao. Da, mama. Ćao, ljubavi. Mama. Tata. Adi. Mani. Tabaki. Šta kao baki? Gimme. Do re mi. Šta je do re mi? Klavir? Da. Kaži klavir. Taki. Kata, adi mani. Baka. Tabaki. Kao bakin. Da. Klavir. Da. Šta da kupite? Gimme. Tata 1 oktavu mesečno daje za pelene. Nini. Nije dat. Da radi mani. Tata radi Da radi. da zaradi Adi. mani. Mani. Папа работает, Папайки. чтобы заработать Гиби. мани. Мани. Иди, папа. Иди. Папа Папа. работает, Беги. чтобы Беги. заработать. Да. Да, я мама. Мама. Папа Папа. работает, Гиби. чтобы заработать. Давай сначала. Да. Папа Да. работает, Да. чтобы Да. заработать. Ади, да. Что? Да. Папа Да. работает, Да. чтобы Да. заработать Да. денежки, Да. чтобы Да. купить Да. Алексей Да. рояль. Это ты так говоришь по-русски? Да. Bless. Папа Да. работает каждый день, чтобы заработать денежки, чтобы купить Алексей рояль. Bless ладно. Брат. Ади, да. Что? Да. Да при чем русский? Да. Айди. Папа Да. работает, Да. чтобы Да. заработать. Айде лепо pričaj. Алекса Аза. хочет Эти. научиться Экзити. говорить Беги. по-русски. Да. Уби. Да. Ти pričaš ruski ko što Herflik priča engleski. Da. Fa-fa-fa, fa-fa-fa, fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa. Ади, да. Ата Да. учится Да. говорить Да. по-русски. Да. Да. Мама.
Šta ćeš sad? Ajde, mama me ge, mama. Gel? Da. Moramo prvo se kupamo. Da. Da. Da peremo zube, jel? Da. Šta kažemo kad peremo zube? Aka, bumpa, aka, da. Bešte bakterije. Da. Kako? Biti, baki, Sa timbati, zuba, jeste. roti. A ti njih. E. Dagi, mama. Ajde, izađi, ajde. Ajde, polako se. Ajde. Mami. Ajde. Tako. Polako, ajde. Možeš slobodno. Ajde. Ajde. Ajde, a to izađi sam. Ajde. Vidi koliki si, klipan. Ajde. Da. Ajde bre, izađi. Ne me zezaš. Ma nogicama, gde ćeš tako? Gde ćeš tako? Vidi se da ne spavaš u krevecu, ajde. Da. Pa da. Tako, ajde. Bravo. Eto vidiš. Mhm. Eto. Eto. A te upao u krevetac. Da. Grešku. Gde si bio danas? Gde si bio? Adi. U lavirintu? Da. Pa nisi bio danas u lavirintu. Gde si bio? Kaj priči tati, gde si bio? Kaži tati, gde si bio danas? Da. Pa šta da? Gde si bio? Šta radiš? A vrati to. I to vrati. Brišeš guzu? Da. Bravo. Da. Da. Super, ajde daj mi to. Priči tati, gde si bio danas? Gde si bio? Da. A gde si bio? Gde? Kiki. Nismo bili u prodavnici. Gde si bio? Baga. U parku? Da. I šta si radio? Baga. I baka je bila. A gde si? Ma šta si radio u parku? Pizinga. Spuštao si se niz tobogan. Kako? Is. U stepenice, pa onda kroz kućicu Pis, pis. i onda na tobogan. Is. Pa da. Ajde. Pis, pis, pizinga. Da. Is. Bravo. Taka pis. Evo, ćemo da se kupamo. Da. Idemo kod Ndasa. Idemo. Ndasa, da. Moraš prvo se skineš. Nini. Eto mama tata. Eto mama tata. Pa posle ćeš da mažeš tatu. Šta piše tu? Bibi mi. Baby seba med. Da. Dobro. A ćemo da idemo? Da. Da se kupamo? Da. Ajde. Šalji poljubac. Ne mami. Hvala, ljubavi. Ne hati. Jedna mami, jedna ati. Da. Dobro. Da pripremimo, jel? A, ideš odmah da mažeš tatu? Da. Dobro. Tako, tako. Api. Lampe. Api. Koliko lampi ima? Da. Pa koliko ima? Koliko ih ima? Puno? Da. Dobro. Da. Da ti otvorim krevet? Nini. Neće. Kako ćeš da me možeš? Abia. Agaba. Ipi, tata, ipi. Bada. Brada. A. Brat. Baš si nežan.
Tatin nos. Da. Da. A. I vrat. Da. Dobro. Bravo. Tatin. A obrazi? A čelo? Nemoj, sad će me opaliti. Ajde, ali nežno, ajde. Nežno. Tako, bravo. Lipi tata, lipi. Lep tata. Da. Da. Bi. I zube ćeš da mu namreš. Dobro. Opet vrat. Da. Dobro. Mama. Tema. Mama, ti biti beba. Mama. Molim. Ti taka. Teta Anđelka? Da. Da. Ona ti kupila? Ti taka. Teta Anđelka ti kupila? Ja, super. Ja ste. Ko ti kupio? Mene. Meda. A ko ti kupio medu? Ti taka. Teta Anđelka. Da. A šta ima to na medi? A? Šta je to? Biti. Šta je to na medi? Šta je to? Biti. Šta je to? Ti brojevi to, šta je to? Mada ti. Pa šta je to? Pa šta je to, Mico? Da. Ti. Ti. Dobro, dalje. Biti. Dobro. Biti. Mhm. Ti. Mami. Bravo. Jel to tika taka? Da. Pa da. Kaka. Tika taka. Koliko je sati? Ti pipi. Koliko je sati? Ti pipi. 11:05. Da. Da. Nani. 11:05. Nini. Ne. Ćemo kupanje? Da. Ajde. Pipi mama. Ajde, da te skidam. Nini. A nego ćeš obučen da se kupaš. Da. Kao kauboj. Da. Zaba. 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 Ide jaba. Da. Ajde. Zaba.